Bonsoir à tous les auditeurs et auditrices de monradio.com. Je vous souhaite tous une très belle année 2025 et ravie de vous retrouver dans l'émission Fusion culturelle en ce lundi 13 janvier 2025. Et nous aurons aujourd'hui avec nous Steve Augustin comme notre premier invité de 2025. Alors, on va regarder une de ses vidéos avant de l'accueillir avec le séga Mo Lerwa. Sega nou lerwa. Sega nou lerwa. Sega sa va pa bouze. Roule, roule, roule. Dernie papa. Bouze. Dan Losean Indien, Moris, Sesel ek La Renion, sakenn ena so folklor e sakenn ena so lanbians. Me pena enn sel zafer, akot nou tou, tou letan parey. Dan lamizman, dan zil, nou kriye sega nou lerwa. Dan Losean Indien, Moris, Sesel ek La Renion, sakenn ena so folklor e sakenn ena so lanbians. Me pena enn sel zafer, akot nou tou, tou letan parey. Dan lamizman, dan zil, nou kriye sega nou lerwa. Roule, roule, roul, sega, leve lame lao. Roule, roule, dans sega, me lanbians la le so. Napa kite, napa tike, me leve lame lao. Oti lale, ola lile, sega nou lerwa. Roule, roule, roul, sega, me leve lame lao. Roule, roule, pil sega, me lanbians la le so. Napa kite, napa tike, me leve lame lao. Oti lale, ola lile, sega nou lerwa, sega sa. Batem, maryaz, kominion, li koumans par enn ti labwason. Me pou lamizman afront tou dimoun, nou reklam enn sel son. Aboudoum, akoudoum, kadam, ala tou misie trap so madam. Napa enn vini, napa pou zis pou bam, pou dans sega mari lagam. Profi ti ape triti, ki ti ape ekout radio samdi tanto. Kouma tann ti le lale, li kit plato, ti a tabliye. Ton si pa inn tann tapaz, li poz sizay rant dan lakaz. Li dir seri pa kapav tini, vini mo profi, anou manz ar li. Roule, roule, roul, sega, me leve lame lao. Roule, roule, dans sega, me lanbians la le so. Napa kite, napa tike, me leve lame lao. Oti lale, ola lile, sega nou lerwa. Roule, roule, roul, sega, me leve lame lao. Roule, roule, pil sega, me lanbians la le so. Napa kite, napa tike, me leve lame lao. Oti lale, ola lile, sega nou lerwa, sega sa. Bonsoir Steve et bienvenue sur le plateau de Mo Radio. Bonswar, bonswar Manoda, e bonswar tou bann dimoun ki pe get sa interview la, ki pe get sa lemision la. E kouma nou fek dir, bonn ane a tou lemonn. Steve Augustin, ou oter, konpoziter, interpret, raconte-nous comment sa linspirasion pou devenir enn artis mizikal inn gagn sa lide la. Kouma sa inn ne an ou? Alor, bon, anou dir, li lie avek e Lafrans e Langleter. Seki ti arive, an 1988, mo ti al Langleter. Kouma ou kone, sa bann lane 88 la, nou ale, nou al sey trase pou al res Langleter, pou al kot fami, pou sey gete kiswa nou kapav travay laba. Me apre, mo kouzin, ki ena enn ti studio, home studio, li kit mwa ladan pandan bann zer lib, mo koumans aprann zwe klavie laba, mo dir, mo sey konpoz enn sega. Lerla mo konpoz enn sega, lerla, e li dir mwa, "Done mo rekord twa." Mo dir li, "Wi." Li anrezistre mwa, sega la, se enn bann premie sega ki ena lor mo premie kaset alepok. To dir mwa to pei mizer, mo frer, swadizan to pena nanye. Ofet, li inspir mwa, parski li dir toultan, Morisien dir nou mizer, nou mizer, nou mizer. Se mwa ki zot, zot lavi dan bien, zot pe al kazino, zot pe fakarne, zot pe tou. Kot li ti Langleter, li pe manz latet ar sa. Lerla mo pran sa sega la, finalman mo pa res Langleter, mo retourn Moris. Lerla mo pran sa sega la, anrezistre, mo met sa zwe kot mwa. Lerla enn kamarad ki pe pase, li dir mwa koumsa, "E, kisa pe sante la?" Mo dir li, "Be mo mem." Li dir mwa, "Twa ki pe sante la?" Mo dir li, "Be wi." Li dir mwa, "Be mari serye ta. Be to pa interese vinn zwenn nou group?" Sitem le group Bobino, ki ti deza existe. Lerla mo dir li, "Ok." Li vinn zwenn nou group, nou sey fer enn kaset ansam. Biensir, enn rev dadolesan, mo ena 22 an lepok, hein. Alor, biensir, nou ale, nou al anrezistre kaset la, kot Manfred Antoine, nou prezant sa enn distribiter de mezon, enn distribiter de chanson plito, enn mezon de distribision. Lerla, letan li ekoute, li dir, mank enn zafer ladan, dan bann sega la. E nou fer 10 sega, hein. Lerla, e donk sa, se pase an Angleter. Lerla ki fer mo dir ena enn ti relasion avek Lafrans, mo karyer. Lerla, mo enn gran amater de foot. Kouma zot trouve deryer, mo enn gran fans de Liverpool. E donk, depi sa laz la, depi mo zenn. E kan mo ti tipti, mo rapel ti ena enn sante ki bann fans Saint-Étienne ti sante. Allez, qui sont les plus forts, évidemment, c'est les Verts. Bann dimoun dan mo group daz kone sa. E la mo dir, e, be zame inn fer enn sega lor enn lekip football Moris. Me les mo sey fer enn lor enn lekip football. Lerla mo dir, les mo sey fer enn lor Fire Brigade. Lerla mo fer kout-tet, mo vini, mwa mo kontan, mo fire baba, kout-tet, mo vini, mwa mo kontan rouz e nwar. E kan mo pran sa sega la, set fwa si nou al mem mezon de prodiksion, nou prezant li mem album, me nou azout kout-tet, baw, toutswit li dir, ah, sa bizin fer sa. Parski dan Moris, zame pa ena personn ki ti fer enn sega lor enn lekip football. E kouma mo fer sa, mo ena 22 an lepok, mo rapel bien, kaset la vande, kouma dir, ti dipin, tou dimoun kontan, dir, ah, inn gagn sega lor nou lekip football. E vwala kouma mo karyer koumanse. E vwala, vwala, se koumsa ki tou inn koumanse. Mo panse sete enn de meyer sega a Lil Moris a lepok. Wi, a lepok, sete enn tib, e ziska prezan, pou dernie festival kreol, mo ti sant kout-tet, mwa mo kontan mo fire, parski mo ti sante dan sware bann lezand, bann lezand kouma Mario Armel, kouma Sylvio Luz e tou, bann la ti invit mwa pou sante mwa isi, pou mo sant enn sega lezander. Parski enn sega lor enn lekip football, e lerla, sa inn reste dan mo lavi. E mo kapav dir ou ki sa inn donn mwa enn inspirasion, parski apre mo'nn ed lezot kamarad pou fer enn sega, mem mo'nn ekrir enn sega pou Sunrise, ki ti enn lekip rival de Fire. Pa mwa ki ti sante, mo'nn fer enn kamarad sante, enn kamarad ki zot kone, mo pa bizin sit so nom, me li pou tann li, li pou kone la. Apre, resaman, kan Liverpool ti gagn lalig, mo'nn fer enn sega lor Liverpool osi. Donk, mo kontan rod rode lor ki zafer ki nou kapav fer ki pou tous enn piblik partikilie. Donk, dikou, par laswit, ou ti ena enn lot sega, Kamarad Kamaron. C'était en 2013, je pense, c'est ça? Non, lane kot ou ti zwenn sa misie ki ou kontan li la, an 2004. Ah! Ti anekdot, non? Ou va gard mo limaz la. Oui, non, c'est, je plaisante. Je sais, je sais. Vous avez dit 2004, on commence l'année avec, avec l'humour, bien sûr. Jovial, voilà. Donc, le titre Kamaron, Kamaron, Kamarad, Kamarad Kamaron. La vidéo là, ensemble. Dakor. Depi lemond existe, partou kote to tande, kamarad fasil li trouve, bann ki vini par lintere. Kan mwa dan so panse, to kontan depanse, li pa ezite pou koste, li fidel dan so lamitie. Kamarad Kamaron, partou kote mo trouve. Kamarad Kamaron, bizin napa frekante. Kamarad Kamaron, ena boukou bon kote. Kamarad Kamaron, sa mo prefer evite. Otile olalile, mo pale kamarad Kamaron. Otile olalile, mo refiz kamwad Kamaron. Otile olalile, mwa mo pous kamwad Kamaron. Otile olalile, twa Kamaron mo pa oule. Ena kamarad dan ban, ena kamarad dan swe, ena kamarad dan boulo, me pa tou kamwad ki kamwad. Ena kamarad dan ban, ena kamarad dan swe, ena kamarad dan boulo, me pa tou kamwad ki kamwad, parski kamarad Kamaron, partou kote mo trouve. Kamarad Kamaron, bizin napa frekante. Kamarad Kamaron, ena boukou bon kote. Kamarad Kamaron, sa mo prefer evite. Otile olalile, mo pale kamarad Kamaron. Otile olalile, mo refiz kamwad Kamaron. Otile olalile, mwa mo pous kamwad Kamaron. Otile olalile, twa Kamaron mo pa oule, lame la, o tape mama. Oule, oulele, mama bouze. Ave, ave, koze, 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 koze. Koze, koze, mama bouze. Hey, hey, ave. Alala, alala, hey, hey, hey. Ena kamwad dan boulo, li manz so dwa pou levan patron. Kan li gagn enn promosion, to kriye li, to pa tann so son. Si Si par boner to gagn premie lo, kamarad dilo non dalo. Al rod enn kas koson, li dir to finn an move pozision. Kamarad kamaron, partou kote mo trouve. Kamarad kamaron, bizin napa frekante. Kamarad kamaron, ena boukou lot kote. Kamarad kamaron, sa mo prefer evite. Otile olalile, mo pa le kamarad kamaron. Otile olalile, mo refiz kamarad kamaron. Otile olalile, mwa mo pous kamarad kamaron. Otile olalile, twa kamaron mo pa oule. Sante kamarad kamaron, partou kote mo trouve, nou revien kamarad kamaron. Bizin napa frekante. Kamarad kamaron, ena boukou moun kone. Kamarad kamaron, bizin napa frekante. Lame lao. Otile olalile, mo pa le kamarad kamaron. Otile olalile, mo refiz kamarad kamaron. Otile olalile, mwa mo pous kamarad kamaron. Otile olalile, twa kamaron mo pa oule. Nou amize, alala, aba, alala, mama, aze, roul la mama, roul sega mama, roul sega, aba, roul sega, aze, aze mama, aba, oka, roule, we, we. Mersi. Donk, rakont nou kouma sa inn pase. Mo panse ou ti fer sa konser la, la Citadelle. Wi, se Citadelle. E, ou plito se Gérard Louis, enn Boom Fiesta. E la, avek son lorkes. Gérard Louis inn invit mwa. Avek son lorkes, bien sir. E la, mo ti sant Kamarad Kamaron, ki sa osi, alepok, ti bien marse. Kone, kan ou fer enn sega, ena dimoun retrouv li ladan. Se poukwa ou trouv ki li Kamarad Kamaron, ki li Tape Lame. Mo kontan fer bann sega kot mo dir enn dimoun kan li ekout sa, li dir, "Ayo, fer mwa pans intel. Ayo, fer mwa pans intel." Sa ki enn kamaron, sa. Li pou parey kan, si zot, sirman zot konn Tape Lame lor Mo Maler. Sa osi, dimoun li dir, "Ayo, dimoun tap lame lor Mo Maler kan mo gagn problem." Donk, se sa bann stil sega la ki mo kontan fer. Mo bien kontan fer sa bann stil sega la. Donk, se vre, ou ti fek debit dan sa karyer mizikal la. Konbien tan, anfet, ou ti pe mete pou terminn ou bann sanson? Be, sa depan, hein. Ena sega, mo kapav ekrir li, mo koumans ekrir li, mo fini li anplas. Mo ekrir li, mo fini li, koumadir, mo, petet ki ena dimoun pa kone, mo dan le domenn de lansegnman, mintnan mo enn asistan met lekol, avan mo ti profeser, bien sir. Koumadir, mo pe ekrir enn konpozision la. Mo koumanse, mo fini li. Donk, enn sega, souvan, li arive, mo koumans li, mo ale, mo ale, mo fini li, epi mo relir li, mo rod enn bann retous. Me ena defwa ou ekrir enn sega, ariv omilie, ou gagn blokaz, ou pran li, ou poz la mem. Ou pran li, ou poz la mem, apre, kapav 2 an, 3 an, ou tir li, ou reazout kiksoz ladan. Me ena ki al enn sel ale, ena ki ou pa kapav, ou pa resi fini li. Se enpe koumsa ki mo bann sega. Par la swit, ou fer enn lot tit, Mo pa anvi. Wi. Nou al get sa video la ansam. Se enn sega ki ete osi tre popiler alepok. Al nou get sa ansam. Mo pa anvi, mo pa anvi soufle dan balon. Mo pa anvi, mo pa anvi dormi dan kaso. Pouse mama, roule, ala li la mama, pouse. To bwa pa roule soto. Roule, pouse mama, roule. To roule to baba, to roule to baba, to bwa pa roule papa. Mo pa anvi, mo pa anvi soufle dan balon. Mo pa anvi, mo pa anvi dormi dan kaso. Mo pa anvi, mo pa anvi pey lamann tou lezon. Mo pa anvi, mo pa anvi dormi dan stasion. Mwa mo bien kontan, mo dir ou bwar enn ti labwason. Enn fet san labwason, sa li pa dan mo tradision. Me azordi kot pase bizin pran prekosion. Si mo pas bwar pou roule pou gagn kontravansion. Toulezour tann dir dan radio bizin pran prekosion. Ki ou roul vann, motosiklet, loto, kamion. Les mo dir ou fami mo finn pran mo desizion. Kan mo ena lalkol dan lekor, roule sa napa kestion. Mo pa anvi, mo pa anvi soufle dan balon. Mo pa anvi, mo pa anvi dormi dan kaso. Mo pa anvi, mo pa anvi pey lamann tou lezon. Mo pa anvi, mo pa anvi dormi dan stasion. Pa akoz zis lapolis ki mo pa pou roule kan mo sou. Pou mo prop sekirite e pou mo bann pasaze sirtou. Mo napa anvi kan mo pe ale, mo loto ape zigzage. Mo pou rod enn bok pou amenn mwa letan mo finn pikole. Sa napa vedir ki mo bizin bwar san moderasion. Parski lalkol souvan li kre bann konplikasion. Komie fami finn detrir akoz labwason. Nina pa bon. Mo pa anvi, mo pa anvi soufle dan balon. Mo pa anvi, mo pa anvi dormi dan kaso. Mo pa anvi, mo pa anvi pey lamann toulezon. Mo pa anvi, mo pa anvi dormi dan stasion. Alala, mo pa koze. To roule, to pa pran mo dir. Si to pran pa roule, mo ser. Alala, mo pa koze. Alala, mo pa koze. Sel bon zafer ki mo trouve kan ena finn bat enn fo, li pou sanz manier kan ena lalkol dan so lekor. Ler li rant lakaz dan so lame de sak gato lakrem, se lokazion ki li trouve pou dir chérie, je t'aime. Ena enn lot pou ri, riye, li napa pou aret koze. Zanfan profite pou dimann papa, donn mwa enn ti biye. Me mo rapel zot, mo redir zot, zot bizin ekoute. Swa ou bwar, swa roule, pa toulede. Mo pa anvi, mo pa anvi soufle dan balon. Mo pa anvi, mo pa anvi dormi dan kaso. Mo pa anvi, mo pa anvi pey lamann toulezon. Mo pa anvi, mo pa anvi dormi dan stasion. Mo pa anvi, mo pa anvi soufle dan balon. Mo pa anvi, mo pa anvi dormi dan kaso. Mo pa anvi, mo pa anvi pey lamann toulezon. Mo pa anvi, mo pa anvi dormi dan stasion. Mo pa anvi, mo pa anvi soufle dan balon. Mo pa anvi, mo pa anvi dormi dan kaso. Mo pa anvi, mo pa anvi pey lamann toulezon. Mo pa anvi, mo pa anvi dormi dan stasion. Mo pa anvi, mo pa anvi. Wi. Alor, Mo pa anvi, se enn sega ki mo'nn fer pou sansibiliz dimoun. Parski o depar, kan mo'nn dir zot mo'nn fer enn sega Mo pa anvi, ena enn dir mwa, ki zafer ki mo pa anvi? Savedir mo pa anvi soufle dan balon. Mo pa anvi pey lamann toulezon, mo pa anvi al dormi dan kaso. Nou tou kone kan nou bwar, nou roule, swa nou roule, swa nou bwar. Ok? Me dan se ka la, mo dir li kler ki avek bann reglemantasion, pardon, se mie ki ou, kan ou roule, ou pa bwar, e kan ou bwar, ou pa roule. Me ena osi le kote ki li pa neseserman sa. Se pa parski lapolis pou aret ou ki ou pa bwar kan ou roule. Se parski ou pe met ou bann pasaze an danze. Ena problem de sante, ena problem familial ki lager, ena lager ki leve kan dimoun tro bwar. Vwala, se enn pe listwar de Mo pa anvi. E mo'nn met enn ti limour ladan pou dir ki se bon zafer ki ena kan ou bwar, letan ou rant lakaz, e letan ou fini rantre, ou enn tipe sou. Lerla bann zanfan pou dir, "Papi, donn mwa enn ti kas ar twa." Lerla ou pou dir, "Fam, je t'aime." Lerla ou pou amenn enn gato pou li, parski la ou bwar la. Ou pa gagn kriye, ou pa gagn zoure. Ou dir, "Wi, ou enn tipe pli dosil, kouma nou dir, pli kalin, akoz ou kone ou bwar." E enn pe vre, ena boukou dimoun ki koumsa, kan li bwar, fam, mwa, so koze, enn lot, wi, ki manier, bann zanfan la, enn ti kas pou zot al aste gato. Landime, li leve, li dir koumsa, "E, be ti ena enn biye 1000 la, kot inn ale?" Be to'nn donn garson, to dir aste gato. Vwala, sa se listwar de Mo pa anvi. Donk, ena enn lot mesaz osi atraver sa sega la. Wi, wi, se vre. Mesaz tre for e osi enn sanson tre popiler. Steve Augustin, mo ti pou demann ou, ki bann difikilte ki ou rankontre lor sa metie mizikal la? Wi. Ofe, difikilte ki nou ena, se ki, premierman, aktielman, bann CD nepli vande. Donk, dimoun plito par digital, mo si mo vinn, kouma dir, mo pa tro, mo pa pe ratrate pou dir mwa, non. Dijitalizasion, wi. E non, ofe, se enn fors ki mo fer kan mo dir sa mo la, zis met enn tipe limour. E donk, seki arive, se ki ou pena enn rant, larzan pa rantre. Lerla ou bizin fer li par ou prop mwayin. Par exanp, sa bann klip ki mo'nn fer la, se momem ki investi. Se selman kan mo ti fer Misie Bob, se Misie Sadak Urpen ki ti investi dan sante Misie Bob. Leres, se momem ki investi dan bann klip, momem ki fer bann klip. E erezman, mo gagn bann dimoun ki ed mwa, ki pa fer mwa bann pri exorbitan kan zot fer bann klip. Me ki pou fer? Nou fer sa pou nou res vizib, pou dimoun ankor tann nou, dimoun ankor trouv nou. Konpran? Me bizin fer li. Se sa la grande difficulté. Se sa. Wi. Par la suite, ou partisip dan enn konser, touzour par la Fiesta Mauricienne à Saint-Gilles, avek le sega Kout Tet. Nou al get sa ansam, an video. Ya. Depi 6 er nou leve, bel preparasion. Sorti dimans Kazimodo, nou al fer enn letour bor dilo. Taxi briani lor dife, gard aktivite prepare. Boutey feray dan tant, zordi kreol pou amize. Mo tann pwin pwin divan laport, bis 60 pas klaksone. Nou degaze, nou anbarke, pou gagn bon plas Blue Bay. Kouma sofer demare, dama kadama boudoum nou tande. La son ravann rezone. Ala tann nou kriye. Ale nou tou sante ansam, ale! Kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize. Tout long larout nou ni stop. Jalsa, tamasa, dans sega. Sakenn so tour fer lazout. Pena tan mor dan bis. Tantine si finn soule, li dir sa wale nou sante. Sa so prefere, pa bizin dir. Samdi sa wale nou sante. Rant bor lamer al Denak, lanbians sega ti prezan. Enn group tchoula par laba, mo trouv enn lot par isi. Kan ti korom nou kriye, la nou fer lalians touletrwa. Laflam sega li monte, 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 monte. Tann nou kriye, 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 kriye. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize, amize baba, koze. Ale, ale, aba, koze. Done, done, donn sega mama, donn sega. Hihi, koze. Alala, alala, koze. Roule, hey, hey. Tout long larout nou ni stop. Jalsa, tamasa, dans sega. Sakenn so tour fer lazout. Pena tan mor dan bis. Tantine si finn soule, li dir sa wale nou sante. Sa so prefere, pa bizin dir. Samdi sa wale nou sante. Rant bor lamer al Denak, lanbians sega ti prezan. Enn group tchoula par laba, mo trouv enn lot par isi. Kan ti korom nou kriye, la nou fer lalians touletrwa. Laflam sega li monte. Ala tann nou kriye. Pran limero, nou kriye, kriye, kriye. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize. Sante! Kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba. Mwa mo kontan amize. Kout tet. Mwa mo kontan mo sega baba. Kout tet mo vini. Ankor. Mwa mo kontan amize. Kout tet mo vini. Kout tet. Mwa mo kontan mo sega baba. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan mo sega baba. Kout tet mo vini. Mwa mo kontan amize. Amize, amize, nou amize. Alala, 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 alala. Oule, oule lame, oule lame. Donn sega mama, done. Hihi. Koumsa, koumsa, koumsa. Hey, hey. Ouais. Bonsoir. Encore ? Et là aussi, c'était un grand succès à Saint-Gilles, La Réunion, à La Réunion. Donc, ou kapav dekortik nou sa sega la, Steve ? Alor, tou zafer ena enn listwar. E touzour mo kamarad Gérard Louis, ki, bann la ti pe rod enn dimoun ki kapav repran bann sante Jean-Claude Gaspard, bann vie sega, sirtou Jean-Claude Gaspard à La Réunion. Mo'nn repran sa sega la, sa bann sante la, ba, pou enn prodikter renyone ki apel Dominique Maillot. Mintnan, mo dir, be, piske mo'nn refer sa album la ek bann sante ansien, les mo met Kout Tet, selman mo tir Kout Tet, mwa mo kontan mo fire, mo fer devinn Kout Tet, mwa mo kontan mo sega. Ok? Mwa dir enn Bondie ki'nn koz dan mo zorey la. Mo met sa ansam dan album la, li koul ansam avek sa album kot ena bann ansien sega de Jean-Claude, Jocelyn Perrault, Serge Mas. E ala ki, par koinsidans, Kout Tet trape La Réunion, Kout Tet vinn le sante ki dimoun pli kone pou mwa. À La Réunion, li vinn mo tube de La Réunion. E deswit, prodikter la vinn dir mwa, be, Kout Tet bizin met Kout Tet dan bann konser. Efektivman, li fer konser Saint-Gilles, li amenn mwa, mo sant Kout Tet. E mwa, mo sirpri kan mo sant Kout Tet, sa lakey ki dimoun gagn la. Anfet, Kout Tet, se tou sinpleman Kout Tet, mwa mo kontan mo fire, ki'nn sanze, ki'nn vinn Kout Tet, mwa mo kontan mo sega. Les deux versions. Mo fire, c'était en 1989, mo sega, li an 2005, mo krwar 2005 ou 2006. Voilà, c'est l'histoire de Kout Tet. Me enn bel sansasion, hein. Sant sa an piblik, devan sa piblik reunione la. Ah, tu vois, quand même. Sinon, autrement, comment ou décrire ou style de musique, Steve Augustin? Eben, mwa, se plito lamizik danbians. Li bizin lamizik danbians. Mem kan ou pe pas enn mesaz, nou kapav pas enn mesaz dan lanbians, me enn defwa, nou fer bann ti morso enn ti boukou pli kalm, boukou pli cool, kot ena bann parol, bann dialog ki deroule. Me mo pa pou kapav osi fer enn sega lanbians kot pena okenn mesaz pe pase ladan. Lede an mem tan. Si ou get mo bann sega ki mo sante, zot ekout mo bann sega, touletan, ena enn mesaz ki vini par deryer. Ena enn mesaz ki vini par deryer. Mem mo dernie sega ki mo'nn fer, ena enn mesaz ki mo'nn rod pase. E sa osi, kan dimoun pou ekout li, mo kapav taler explik zot ki mo'nn rod fer konpran dan sa, se dernie sega ki mo'nn fer an oktob 2024 la. Et ensuite, ou ti ena enn lot sega osi, c'était en 2004, Misie Bob. 2024. 2024. E wi, alor, Misie Bob, sa, kouma dir, enn inspirasion, kan mo trouve ki, kouma dir, tou legim pe monte, pe vinn extra ser, e dimoun dan Moris isi, petet an Frans ou an Angleter, mo pa kone si pa li parey an Erop, me isi Moris, se extraordiner, e zot bizin tande ki, par exanp, si ou pe anvi aste zwagnon, ou bizin pran pomdeter pou kapav gagn zwagnon an mem tan. Enn zafer extraordiner. Savedir, si mo pe anvi fer enn satini, mo bizin met zwagnon, mo bizin pran enpe pomdeter. Mo fer pomdeter la apre. Donk, mo dir, les mwa fer enn sega lor la. Lerla sa inspir mwa lor mo idol, Jean-Claude Gaspard, kan mo ti zanfan. Parski mo kone, tou dimoun kone, Jean-Claude Gaspard ti fer enn sega ki dir koumsa, e Misie Bob pe gagn traka, parski touletan, ankor sousou, ankor lalo, ankor brinzel, mem zafer toultan, Madam Bob. Lerla mo dir, les mo fer enn sega ki enn tipe lekontrer ki ti pe pase dan lezane 70, kan Jean-Claude ti tir sa sega la. Mintnan, ki arive aster, nepli kapav dan Moris dir ankor lalo. Parski lalo, li vinn telman ser ki Misie Bob aster pe dir, be kot lalo? Avan, Misie Bob ti dir ankor lalo, aster li dir, be kot lalo? Be kot lisou? Abe kot sousou? Vwala, donk se enn tipe imour e an mem tan enn mesaz ki pe pase. Kot, kouma dir, nou pe gagn boukou difikilte pou manz legim, sirtou nou bann kamarad vezetarien ki an period de, kan zot an period de karem, vreman, kouma nou dir an kreol, blese, blese, blese pou aste legim dan Moris. Tout à fait. Se sa, Misie Bob, so mesaz. Misie Bob dir Madam Bob kot legim tande si. Kan to fer enn ti ladob, napa trouv salad leti. Abe Misie Bob, siklonn inn pase, nou ki pey lepo kase. Fini sa lepok, kouma dimoun fou, to kriye ankor sousou. Zot ankor rapel kan li ti pe dir reroula ankor lalo. Napa ti kone ki ti bizin fer pou to ranpli so boyo. Aster mo sir li sant dialog kan li koz ek Madam Bob. Kouma pas atab, ala Misie Bob la, li pet enn kab. Abe kot lalo zot, oh? Lalo sa pri vann, lalo si aste lalo. To biye 500, li ale lao, lao. Sousou napa met nene, tou le semenn pri monte. Ki li pomdamour, kotomili pa fouti fer satini. Lalo sa pri vann, lalo si to aste lalo. To biye 500, li ale lao, lao. Sousou napa met nene, tou le semenn pri monte. Ki li pomdamour, kotomili pa fouti fer satini. Misie Bob pran Madam Bob direksion dan bazar. Kouma li rantre, so lizie sorti kouma karang dan karay. Li grins so ledan, rapel sa lepok li ti get Madam Danzar. Ti pe fer palab kan Madam Bob ti pe kwi pipangay. Bob marsande, kot ou gete, ou tann dimoun plengne. Trwa ti sousou, de ti brinzel, kout enn ta lamone. Misie Bob vire, li kriye, marsan, dir mwa kouma pou manze. Kan de dir lontan li ti lev nene ar legim madam marye. Abe kot lisou zot, oh? dir so fey li resanble enn ti sousou. Vezetarien napa bizin dir, gramatin tanto trouv zie kler. Mari soufer, zot ape soufer pou zot aste legim ver. Lisou tipti, lisou zis get so pri alaous ou. Etan dir so fey li resanble enn ti sousou. Vezetarien napa bizin dir, gramatin tanto trouv zie kler. Mari soufer, zot ape soufer pou zot aste legim ver. Aster ki Bob resi konpran enn sertenn sitiasion. Kan ti avoy madam al dan bazar pou al pran de liv zonion, letan li rantre dan so ti sak, ala li trouv pomdeter. Pou gagn zonion, sel kondision, pran pomdeter bien ser. Dan tou fami, kan ou al lafwar, ou bizin pran kas anplis. E napa panse ek 1000 roupi ou pou fer enn long lalis. Problem kari inn sanz model dan lakaz madam la. Gramatin tanto kastet sinwa rann madam la pagla. Abe kot legim zot o? Olola e, olola e, ola e lolo. Sa pri vann legim, pou manze zot ape fer krim. Olola e, olola e, ola e lolo. Kaste legim, konsomater ki viktim. Olola e, olola e, ola e lolo. Ola e lolo, olola e la e la la la. Olola e, olola e, ola e lolo. Olola e, ola e la e la la la. Ou ena enn anekdot an lien avek ou karyer mizikal a nou rakonte, Steve? Anekdot, wi, mo ena enn anekdot parski, pa anekdot, plito enn zafer ki'nn sirprann mwa. Mo kapav dir ou, e san et tro, kouma dir sa, san mo pe tro, kouma dir, egzazere, me li ariv enn moman dan mo karyer kot mo pa ti konsider mwa kouma enn santer sega ki osi konn sant sega. Se pou sa, mo ti enn santer sega, parey kouma tou zenes pe sant sega. Me sa, mo bizin tir enn sapo a Alain Ramanisum, si zame li pe get sa, ki li, so mama ou so papa. Toultan zot finn dir mwa, "E, to enn mari santer sega, twa." Alain Ramanisum toultan dir mwa, "E, to enn mari santer sega, twa. Kan to sant sega la, mari lanbians to mete." Lerla sa inn donn mwa enn konfians an momem. Lerla mo'nn santi, ebe, se vre, hein, krwar dan tomem. Me odepar, mo pa ti pe tro, mo pe pran mwa kouma enn santer sega, santer sega, santer sega. Me kanmem, etan bann-la inn dir mwa, sa zot donn mwa enn konfians. E lerla, etan mo'nn al partisip dan bann konser ki Alain Ramanisum inn fer, defwa li invit mwa so konser. Lerla, mo'nn santi mwa bizin donn mo best, parski ena dimoun ki krwar dan mo performans, ok? Gérard Louis osi ti krwar li toultan, li. Selman, li enpe, li pa extroverti pou al dir exakteman ki li panse, me li osi, li'nn fer li. E sirtou, dernie fwa la, etan ti fer konser Jean-Claude, kan ti fer deziem parti konser Jean-Claude, Gérard Louis dir mwa, "Msye Steve, to mem ki pou koumans konser." Me la, mo dir li, "Ah bon?" Dir mwa, "Wi, to mem ki pou koumans konser, parski se to mem ki pou larg sa zafer la kouma large." Lerla, se bann zafer ki, kouma dir, met ou an konfians. Se poukwa mo dir bann zenn zordi, pe inport sikse ki zot pe gagne, mazine ki ena bann sirkonstans, ena bann evennman ki met zot an konfians, ok? Parski zot mem, li pa sir ki zot pou kapav arive. Me nou bizin toultan respe sa bann dimoun ki avan, ki pli ansien, ki pli koni, ki kapav donn nou enn booster. Ou konpran? Li parey, sorry, mo kontan koz enpe boukou, mwa, mo pran enn lekip football. Aktielman, kouma ou kone, Liverpool, li bien for. Wi. Liverpool, li bien, bien for. Nou dir Real Madrid, enn gran lekip dan lemond. Me si, kouma dir, enn zwer, li pa tro extra, ou le pran li, ou le fons li dan sa lekip ki extra bon la. Me definitivman, li ena enn booster, li anvi montre ki li osi bon ki sa bann lezot ki pe zwe la. Ok? Me dan lamizik osi, li parey. Kan met ou avek bann tet dafis, ou osi ou rod montre ki ou kapav, ena dan ou. E, kouma ou dir, anekdot, ena boukou zafer. E an 1989, mo pa bliye zame, zame, zame sa. Imazinn ou, Dobi Declasse pe donn bal, Kaya an plin evolision, sege fek rantre. Mo pe bizin al sant dan enn konser zis avan Kaya e Jean-Claude Gaspard. Imazinn ou aster, mwa, enn ti zenes 22 an, pou al sant avan ek bann la la, dimoun la, kouma mo dir, koze kan ou pe rantre, li pe dir, "E, kiler to pou al enn fwa ta? Al enn fwa pou nou get nou Kaya sante. Al enn fwa pou nou get Jean-Claude Gaspard sante, Dobi Declasse pe donn bal." Me mo ti sirpri kan mo'nn koumans sante, kan mo'nn sant kout tet, me dimoun inn kontan, inn bien apresie. E donk, ti ena enn gran piblik, bann inn konn mwa enpe plis la, parski ti ena boukou dimoun ki ti la. Me vwala kouma sa koumanse. Petet avan mo koumans sante, bann dimoun inn dir, "Steve Augustin la, kisannla la, Steve Augustin la?" Ah bon, non, me Kaya ek Jean-Claude ki nou vinn gete la. Me kan mo'nn sante, zot inn al dekouver mwa, donk, se enn konsey ki mo donn bann zenn. Rant dan enn gran lekip, koste ek enn gran lekip, dimoun pou trouv. Vwala, Manoula. Mersi. Ou ti ena enn lot tit, Ki to pe rode an 2024, ki inn kartonn a Lil Moris osi. E vwala, nou al get sa ansam an video. Mo tann laport tape, mo galoupe pou mo al gete. Zozelito ki divan laport, mo dimande ki to pe rode. Ki to rode? Rakonte fami. Ki to pe rode? Mo pe rod sa zafer la. Be dir mwa ki sa zafer la, me sa zafer la, se roulman sega. Sega sa, papa. Ki to pe rode? Mo pe rod sa zafer la. Be dir mwa ki sa zafer la, me sa zafer la, se roulman sega. Laniverser ti pe bien pase, labwason gagn ak bel kantite. Enn sel zafer ki ti manke, to bien kone ki mo pe rode. Ki to pe rode? Mo pe rod sa zafer la. Be dir mwa ki sa zafer la, me sa zafer la, se roulman sega. Ki to pe rode? Mo pe rod sa zafer la. Be dir mwa ki sa zafer la, me sa zafer la, se roulman sega. Met tou sort kalite lamizik, mo dakor, sakenn ena so piblik. Mwa pou mo santi lafime leve, enn sel zafer ki mo rode. Ki to pe rode? Mo pe rod sa zafer la. Be dir mwa ki sa zafer la, me sa zafer la, se roulman sega. Ki to pe rode? Mo pe rod sa zafer la. Be dir mwa ki sa zafer la, me sa zafer la, se roulman sega. Ki to pe rode? Mo pe rod sa zafer la. Be dir mwa ki sa zafer la, me sa zafer la, se roulman sega. Ki to pe rode? Mo pe rod sa zafer la. Be dir mwa ki sa zafer la, me sa zafer la, se roulman sega. Tou seki la rape tom dakor, ki mo sega bizin zwe for for. Sa li fer twa bouz to lekor, e kan li fini to dimann ankor. Ki to pe rode? Mo pe rod sa zafer la. Be dir mwa ki sa zafer la, me sa zafer la, se roulman sega. Ki to pe rode? Mo pe rod sa zafer la. Be dir mwa ki sa zafer la, me sa zafer la, se roulman sega. Ki dir mwa sant baget mazik, kan to fini la to pikori. Azout kado anpwazone, to fini konpran ki mo pe rode. Ki to pe rode? Mo pe rod sa zafer la. Be dir mwa ki sa zafer la, me sa zafer la, se roulman sega. Ki to pe rode? Mo pe rod sa zafer la. Be dir mwa ki sa zafer la, me sa zafer la, se roulman sega. Ki to pe rode? Mo pe rod sa zafer la. Be dir mwa ki sa zafer la, me sa zafer la, se roulman sega. Ki to pe rode? Mo pe rod sa zafer la. Be dir mwa ki sa zafer la, me sa zafer la, se roulman sega. Ki to pe rode? Atraver sa sega la, mo'nn remarke ki ena bann mesaz, ena bann mesaz for. Eski ou'nn veki sa moman la, Steve Augustin? Enn komanter sur la chanson? Wi, ofet, Ki to pe rode, ki mo'nn rod fer konpran, mo ena boukou respe pou tou bann santer ki sant bann lezot stil de mizik an kreol. Ki li enn reggae, ki li enn sega, ki li enn dancehall, ki li enn ninport ki stil ki zot sante, bon, se bon, zot kontan. Me mo touzour krwar, mwa, ki kan nou dan enn fet, ki to pe rode, nou bizin rod sa zafer la. Ki sa zafer la? Se sega. Parski sega, li pou nou. Kan nou pe sant an kreol enn reggae, reggae, li pa pou nou. Reggae, se enn lamizik ki de la Jamaïque, ki'nn inporte, selman li fer li an version kreol. Se bien, se tre zoli, dimoun bien kontan, bien apresie. E dan lemond antie, dimoun kontan kan nou bann santer vinn sant reggae an kreol. Me mwa, pou mwa, antan ki santer sega, mo'nn rod, kouma dir, dir dimoun, be, ki to pe rode, nou pe rod sa sega la. Parski lontan, kan enn maryaz fini, nou kone sa, bizin fini par enn sega sa. Kan bann la dir ou sa sega final la. Li bizin enn sega Winblows, enn sega Jean-Claude, enn sega Claudio, sega, sega mem. Konpran? Donk, mo anvi fer enn ti parantez pou dir, ki to pe rode? Mo pe rod sa zafer la. Ki zafer? Se sa sega la ki mo pe rode. Voilà, c'était ça le message de... Et au dernier titre, je pense, c'est ça? Se sa mem, Ki to pe rode, wi. Oui. Ouais. Ouais. Steve Augustin, en ce moment, seki mo'nn remarke, ena boukou bann zenn rant fasilman dan lamizik. Eski ou, a lepok ou ti debit dan lamizik, c'était la même chose? Non, pa ditou. Mo fek donn ou, non, pa ditou. Mo fek donn ou enn lexanp. Alor, bann zenn, kan zot rantre, ena ki rant avek sega, ena ki rant dan lot stil de mizik, zot kapav gagn louvertir. Epi, anou dir ki ekonomikman, le pei, li pa kouma li ti ete dan lezane 80, dan lezane 85, 90, kot dimoun pa ti ena sa kantite kas la pou al tou konser. La, aktielman, si zot pe fer bann sware dan diferan bwat de nwi, be, dimoun ale, bann zenn ale, zot al dan bann bwat de nwi. Savedir, sa bann zenn la, zot gagn lasans perform. Me nou, kan nou ti koumanse, nou, lepok, pa ti ena boukou diskotek, hein, ti ena, mo krwar, enn kat, sink diskotek ki ti ena. E dan bann, anou dir, ant gime, bann lakanpagn, bann landrwa kouma Grand Baie, kouma Fig en Flacq, tousala, pa ti ena sa kantite baz la, kot ti ena bann artis ti kapav evolie. Donk, nou ti bizin kantonn nou dan bann diskotek ki existe an vil. Mo rapel, ti ena Blue Mauritius, ti ena Sam Disco, ti ena Saxophone, Saxophone ki ti a Beau Bassin. Me ladan, ou enn zenn, li pa fasil pou rant ladan. Parski, kouma nou dir ou, Winblows ti pe donn bal, nou gagn lavennman de Cassia, Jean-Claude, Roger Clancy, Serge Lebrasse, pou enn zenn fer so semin rant ladan, li pa ti fasil. Li pa ti fasil. Me mwa, sans ki mo ena, se ki mo metie dansegnan, inn permet mwa gagn enn semin. Si nou ena inpe letan, mo kapav rakont zot brievman ki arive exakteman. Dakor. Alor, mo ti pe travay lekol de la Montagne antan ki enn profeser. Laba, ti ena enn zelev dan mo klas, mo ti enn trainee teacher, enn zelev dan mo klas. Letan so papa vinn sers li, mo dir, "Sa so papa la." So papa pran li. Mo dir, "Oh, to garson lekol isi?" Li dir mwa, "Wi, li dan klas avek twa." Mo dir, "Wi." Lerla, sa devlop enn ti kontak avek li. E finalman, so papa la, sete tou sinpleman misie Gérard Louis. Donk, Gérard Louis, so garson ti dan lekol kot mwa. So garson e Mitchell, ki baze an Angleter de tout fason mintnan, sirman zot konn li, li partisip dan boukou bann, li enn bater batri. E lerla, Gérard Louis, nou koumans devlop enn lamitie, nou al foutbol ansam. Lerla, se atraver sa mem ki li fer mwa ekrir, sant bann sega pou bann Reunion, karyer la kontign pran enn lelan. E enn lot ti anekdot ankor, ki ti fer mwa riye, kan mo trouv Mitchell, Mitchell pe dir mwa misie, parski li ti konn mwa misie, li bater, mwa mo santer, mo dir li, "Get sa, sa ti enn lepok sa. To pa kapav bat batri, to pou kriy mwa misie, to pou kriy mwa Steve." Me apre kelke zane, Mitchell inn kapav kriy mwa Steve. Mo krwar Mitchell abitie get sa lemision la, si mo pa tronpe. Koukou Mitchell, Steve ki pe koze, pa misie Steve la, sa misie Steve, sete an 91. Vwala bann inspirasion ki, bann semin ki ouver pou mo kapav kontign mo karyer mizikal. Donc, vous exercez quand même le métier de professeur en étant artiste, quoi. Oui, oui. Oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Steve Augustin, ou'nn fer osi kelke repriz de bann chanteur comme Gaspard, Jean-Claude Gaspard, Perrault, avec la chanson de Jean-Claude Gaspard, Bor Lamer, Perrault, le séga Vire, Vire, Vire Mama. Vire, Vire Mama. Donc, il y a une raison derrière ça, peut-être, parce qu'il fait quand même pas mal de reprises. Wi, me se sa, ofet, se sa, se, kouma mo ti explik ou taler la, se ki enn Gérard Louis inn rant an kontak avek enn Reunion, misie Dominique Maillot, ki ti anvi enn santer morisien ki pou repran sa bann sega la. Parski alepok, li ti ase fasil pou repran sa bann sega la, hein. Aster, li vinn boukou difisil, boukou permision bizin rode. E mwa, mo ti rod permision avek, pa mwa, anfin, se Gérard Louis ki ti rod permision avek Jean-Claude Gaspard e tou sa bann dimoun la. Lerla, mo'nn repran sa bann sega la, parski sa prodikter Reunion la ti pe rod enn interpret. Lerla, mo'nn repran li. Lerla mem ki mo dir, mo pran koudtet, mo pas li ladan anmemtan. Letan mo pas li ladan, koudtet trape, lerla mo vinn koni La Réunion. Me vwala poukwa mo'nn fer sa bann repriz la. Apre, ou kone, nou tou santer, avan li koumans sante, sirtou dan lasaldebin, li sant bann sante bann ansien. Bann zenes ki la zordi la, mo sir zot pe sant bann sante bann santer, bann zenn zanfan 5 an, li pou sant enn sante Jason Mezis, li pou sant enn sante Yansley dan so lasaldebin, me kan li grandi, li grandi avek sa. Me nou, dan lepok, mwa, mo ti toultan sant Jean-Claude Gaspard. Depi mo ena 4 an, mo mama dir mwa koumsa, mo ti al larivier, mo mama ti pe lav linz dan larivier, mwa, mo vinn avek li, zanfan lontan ekoute, hein. Pa kapav kit zot dan delo, la, asize trankil. Lerla, pandan ki bann dimoun pe lav linz, bann la dir, "Steve, sant enn sega." Lerla, mo ti tipti, mo mama dir mwa, mo pa rapel, mo ti sant, "Mwa, mo kontan chek bitiket, ti kontan ti trap rin," parol pe may-may dan labous. Lerla, bann la kontan, bann dimoun la kontan, dir, "Wi, li pe sant bisiklet, li sant sega bisiklet." Vwala, sa osi, mo mama rakont mwa ti koumsa toultan. Mo ti kontan, mo mama ti kontan fer mwa fer sa. E seki nou pe remarke, bann zenn dozordi, bann zenn ki rant dan lamizik, pe fer boukou bann repriz osi, ki vedir bann sanson davan, ti ena pwa, ti ena de bel parol. Wi, biensir. Biensir, ti ena lanbians, ti ena pwa. Vwala. E mem dan bann konser, hein, mo pe dir ou enn zafer, dan bann konser, mem kan ou sant enn vie sega, mem mwa, be, ou gagn sok kantite bann, mem bann zenn apresie, hein. Bann zenn apresie. Wi, se koumsa. Be, toutaler nou pou gagn lokazion met kelke repriz de, ki ou'nn pran, ou'nn repran, ou'nn sante. Otreman, enn ti mo de lafin, Steve Augustin? Alor, le mot de la fin, be, premierman, mo remersie Manoula e Mo Radio e Misie Jacques Roussel e tou bann dimoun ki pe kontign fer dimoun ki alexteryer konn nou, konn nou. E la, mo'nn sirpri avek Misie Jacques Roussel ki dir mwa, ena enn sega pou mwa ki apel Twa, ki mo bien kontan, ki mo ti ekrir sa avek boukou damour, parski defwa nou dir ena kamarad kamaron, me ena kamarad ki sinser. La, li dir mwa sa sega la zwe souvan lor so radio. Sa fer mwa plezir, parski mo kapav dir ou ki zame, petet mo pa'nn gagn lokazion tande, me mo pa tann li mem zwe dan Moris isi, sa sega Twa la. E la, li donn mwa enn booster, pa nou dir, me mo panse mo pou al pran sa sega Twa la, mo pou al fer enn klip lor la, e mo pou prepar sa pou la, an 2024 la. Alor sa, se le mot de la fin. Mo remersie tou dimoun ki inn ed mwa dan lamizik. Tou, tou, tou dimoun. Mo big up dimoun, Ewel Jean-Louis, ki ti anrezistre Kout Tet, li ti aksepte anrezistre Kout Tet, Marlène Antoine, ki ti anrezistre nou premie kaset. Vini mem, Gérard Louis, Alain Ramanisum, anfin, tou sa bann dimoun ki otour nou la, mo pa pou, ki pa otour mwa, bann dimoun ki plito inn met mwa dan le sirkwi. Mo pa oubliye zot, parski se gras a zot sa, hein. E le piblik osi. Que ce soit à Maurice, en Angleterre, en France, dans n'importe quel pays, si le public ne vous apprécie pas, ou pou fer seki ou kontan, ou pou sant seki ou le, ou sante pou res dan enn tirwar. Voilà, c'est le mot de la fin. Et belle continuation à la radio. Et bon, au plaisir peut-être un jour de, si je suis dans les alentours de Paris ou d'Angleterre, de faire une émission en direct, là, face devant vous. On ne sait jamais. Bon, merci beaucoup, Steve Augustin, d'être venu sur le plateau de Mo Radio. Nous vous souhaitons une bonne continuation dans vos carrières musicales. Et nou pou pas, alor, res ar nou, nou pou pas kelke repriz de ou bann sanson. S'il vous plaît. Plein de bonne chance pour l'avenir dans votre carrière musicale. Voilà, res avek nou. Wi, wi, exkiz mwa, ena enn dimoun ki mo'nn bliye konpletman. Wi, se le moman. Mon kamarad. Wi, mo'nn bliye dir li, parski li osi, dernie tan la, li pe fer bann sega pou mwa. Se li mem ki fer sega Liverpool, li fer boukou sega. Se misie, kan li vini, li dir, "Tranquillité tout le monde." Misie Mario Justin, ki li osi, li pe donn mwa enn koudme, li osi, li pe, mo bien apresie li, so manier travay, so personalite e tou. Alor, Mario, si to pe get sa, to osi, sorry, mo'nn bliye twa. Petet nou dir last but not least. Donk, mersi boukou, Mario, pou koudme ki to pe donn mwa ta osi. E li konn mwa tre bien. Nou salie Mario. Ah, dakor. Ok. En tout cas, bonne continuation, Steve Augustin, et plein de réussite dans votre carrière musicale. Restez avec nous, on va regarder quelques reprises ensemble. Mersi. Dimans gramatin, Leo ti kolo rant Trwa Dilo, vinn gete mwa lakaz dan so ti loto. Zot dir mwa, vini nou al amize, mo tanga dan mo lipie, gitar kok dan mo lame, mwa kot mo tann lamizman, partou mo ladan. Mo lame, nou al parti lao, dan Pwin Filao, sakenn so kavo. Bouz bouze, vir vir de kote, plonz dan so lipie, yal kouma yale. Tanbour la mo dada o, Leo ki ti bat sa. Ti kolo bat vane mama, ave mwa mo ti ape donn li. Mo donn li, ti ape donn li so tama, sa be la ki ti ena jalsa, sa ki ti apel sega. Ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana. Ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana. Mwa lim dife la, mo frer, anou sof sa lapo la. Trwa marmit la leve, zot koumans zigile. Enn parmi zot vinn omilie laronn, tanbour la donn so laso. Nou fer enn exhibision, sakenn son trou dan laronn, ar so komision. Bor lamer, nou al parti lao, dan kwin filao, sakenn so kabo. Pous pouse, vir vir de kote, plonz dan so lipie, nou al kouma nou ale. Tanbour la mo dada, ole o ki ti bat sa. Ti kolo vann vane mama, abe mwa mo ti ape donn li. Mo donn li mo dada, o wi mo ti ape donn li so tama sa, sa ki ti ena jalsa, sa ki ti apel sega. Ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana. Ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana. Bor lamer, nou al parti lao, dan kwin filao, sakenn so kabo. Pous pouse, vir vir de kote, plonz dan so lipie, nou al kouma nou ale. Tanbour la mo dada, ole o ki ti bat sa. Ti kolo vann vane mama, abe mwa mo ti ape donn li. Mo donn li mo dada, wi mo ti ape donn li so tama sa, be la ki ti ena jalsa, sa ki ti apel sega. Ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana. Ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana. Bor lamer, nou al parti lao, dan kwin filao, sakenn so kabo. Pous pouse, vir vir de kote, plonz dan so lipie, nou al kouma nou ale. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Lontan si mo pa bliye, mo ti asize, seki mo bizin, mo ti gagne. Azordi lavi finn sanze, seki mo bizin, si mo pa rode, pa pou gagne. Savedir pa bizin mwa lwin pou mo trouve ki lavi la finn sanze. Boukou kiksoz finn arive, pa ti mazine ki sa pou arive enn se zour. Lontan mo ti enn gran pares, pa ti le travay, pa ti le nanye dan mo lavi. Lamone mo fami ti ena, pa konn amene, alala, zordi finn fini. Zordi ler mo asize, mo mazine kot tousala finn ale. Mo napli kone ki mo pou fer, seki mo kapav, nek vir vire mo mazine. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 parey toupi pe danse. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. asize, seki mo bizin mo ti gagne. Azordi lavi finn sanze, seki mo bizin, si mo pa rode, pa pou gagne. Savedir pa bizin mwa lwin pou mo trouve ki lavi la finn sanze. Boukou kiksoz finn arive, pa ti mazine ki sa pou arive enn sel zour. Lontan mo ti enn gran pares, pa ti le travay, pa ti le nanye dan mo lavi. Lamone mo fami ti ena, pa konn amene, alala, zordi finn fini. Zordi ler mo asize, mo mazine kot tousala finn ale. Mo nepli kone ki mo pou fer, seki mo kapav, nek vire, vire mo mazine. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 parey toupi pe danse. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 parey toupi pe danse. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 parey toupi pe danse. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 parey toupi pe danse. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Lot fwa la kan mo ti sante, mo ti dir ena kamarad kamaron. Me zordi mo finn dekouver, ena osi kamarad ki sinser. Mo mem mo ti dan laper pou mo rakont twa ki mo'nn fer erer. Avek twa kouma mo gran frer, to donn mwa koudme pou mo refer. Lot fwa la kan mo ti sante, mo ti dir ena kamarad kamaron. Azordi mo finn dekouver, ena osi kamarad ki sinser. Mo mem mo ti dan laper pou mo rakont twa ki mo'nn fer erer. Avek twa kouma mo gran frer, to donn mwa koudme pou mo refer. Twa ki ti atrap mwa de lame, ki pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Twa ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive, tousala se enn kado Bondie. Twa ki ti atrap mwa de lame, ki pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Twa ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive, tousala se enn kado Bondie. dir mo ti tann to son. To finn ena ase pasians pou to donn mwa enn deziem sans. Mersi boukou pou to konfians, sirtou mersi pou to prezans. Nou lamitie for kouma lamour, e la mo donn twa so rezon. Mo repet sa toulezour, dan mo douler mo ti tann to son. To finn ena ase pasians pou to donn mwa enn deziem sans. Mersi boukou pou to konfians, mo dir twa mersi pou to prezans. Twa ki ti atrap mwa de lame, ki pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Twa ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive, tousala se enn kado Bondie. Twa ki ti atrap mwa de lame, na pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Twa ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive, tousala se enn kado Bondie. Twa ki ti atrap mwa de lame, ki pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Twa ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive, tousala se enn kado Bondie. Twa ki ti atrap mwa de lame, ki pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Twa ki konn valer lamitie, samem zordi to'nn arive, tousala se enn kado Bondie. Twa ki ti atrap mwa de lame, ki pa ti les mwa tonbe, to ti fer tou pou mo remonte. Merci, chers auditeurs, auditrices, de votre fidélité sur moradio.com. Je vous dis à très bientôt dans l'émission Fusion culturelle.